إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann kiksoz ki montre nou, ser frer, ser, bonte Allah subhanahu wa ta'ala anver nou, se ki parfwa li, Allah subhanahu wa ta'ala, li desann bann verse, bann aya. Answit, malgre li kone, parski li mem inn kre nou, li konn nou febles, li kone nou pa pou kapav kontign tini li sa kantite la. Donk, ki li fer? Li anlev lalwa la. Me selman kan li anlev lalwa la, pa neseserman li anlev ayat la. De la nou al konpran ki ena bann verse dan Koran, nou lir li, nou et rekonpanse, me selman so lalwa nepli aplikab. Kifer? Parski dan lepok ki Koran ti pe desann mem, inn fini anlev lalwa la. Li pa boukou. Me selman, se parmi bann kiksoz ki nou bizin kone. Kifer? Pou dime enn kikenn pa vini, li, on dire, rod fer nou ena frayer Allah. Me selman li pe servi bann aya ki Allah mem inn anlev so lalwa. Oubien dan deziem lexanp, li servi bann verse, bann aya ki pa aplik lor enn krwayan. Demin, mo vini, mo dir zot koumsa, "ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين." E parmi bann dimoun, ena ki dir, zot amenn iman dan Allah ek lezour di zizman. Me selman zot pena iman. Ki sok? Ou ki kouma la pe koze? Wi, dan Souratul Baqara, koumansman mem. Tap latab tou. Zafer pa bon zordi. Zafer pa bon kifer? Parski mo pe servi verse ki koz lor bann ipokrit, mo pe aplik sa lor ou. Sa bann verse ki vini dan Souratul Baqara, koumansman enn sink, sis ayat koz lor bann krwayan. De ayat koz lor bann non-mizilman, answit koz lor bann ipokrit. Sa ayat la form parti de bann ayat ki koz lor bann ipokrit. Me si mo pran sa, mo amenn sa dan plas krwayan, li pa bon. Bon, se bann kiksoz ki vini pou enn personn ki pe etidie Koran, sa ki nou dir Ulumul Koran, la li pas lor la. Lexanp sa ki nou fek tande dan namaz Isha. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "لله ما في السماوات وما في الأرض." Pou Allah, tou sa ki ena lor bann lesiel, tou sa ki ena lor later. "وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه"، وإن تبدوا, to fer li aparet, أو تخفوه, to kasiet li, يحاسبكم به الله. Allah pou kestionn twa lor la. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. Allah li pardonn sa ki li oule, e Allah li pini sa ki li oule. Letan sa verse la desann, sa ayat la desann, be li vinn difisil, frer. An dot mo, tou sa ki ou panse, Allah pou kestionn ou, kifer to'nn pans sa? Li vinn difisil. Bann sahaba al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasoulullah, be kisannla parmi nou kapav kontrol so panse lor ninport ki kiksoz? Pa neseser panse, non. Me enn panse, li vinn dan latet pou trouv enn kiksoz. Kouma nou pou fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki li kone li, insan kouma pou ete, insan pa pou kapav tini, answit zour Qiyama, ki bann kestion ki zot pou gagne, me selman, sa Rab la fer sa bann sitiasion la arive pou ki nou reflesi. Kantite difikilte ki ti ena dan lapratik, inn anleve, inn vinn fasil pou nou. Komie ena koumsa? Kone kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, sa ki mo finn ordonn zot, fer li. Sa ki mo'nn anpes zot, res lwin avek li. Li kontign answit ki li dir, e sa ki inn res trankil lor la, rahmatun lakum, ghayru nisyan. E sa ki Allah inn res trankil, pitie pou nou sa. Allah pa'nn bliye sa. Allah pa'nn bliye. Kone, on dire letan nou get bann problem, nou rod bann problem enn tigit pli pros, in. Bann problem ki nou fer fas. Non, mo pa trangle la, in. Mo bizin drese bien avan mo koz sa. Sa trwa bel la. Pa bel la, sante la, non. Me belmer, belfi, belser. Sa trwa bel la. Kone, li pa vinn zis lakoz sa si enn bahoul isi. Lerla mem mo dir ou pou al ris lor so 600 epizod tou la. Non. Se enn realite dan natir insan. Parski sa ki Nawshin bizin konpran, kan li'nn marye ar Muhammad, so mama Aisha, enn sel garson li ena. Donk, kan to ris mo garson, kan to pa pe fer fason ki mo garson, mwa mo'nn ansegn li, be, mo pa pou kapav toler sa. Mo pa pou kapav toler sa. E aster si mo garson res enn letaz lao mwa, mo pa pou kapav tann sa. Kone mo garson, avan li leve, mo'nn fini met dantifris lor so bros, mo'nn poz la. Li marye, mo tann, to'nn ramase to bros? E mo mama. Ou konpran? Kouma ou pou aksepte sa la? Non, mo get enn kout lalwa Allah ki dir lor la. E mo pran alif lam mim, zalikal kitab, sayaqulu sufaha, tilka rusulu faddalna. E dir mo pe lir Koran net. E mo pa trouv nanye koz lor la. Tansion mo'nn rate, non? Nou repran. E li repran alif lam mim. Li vini. Li pa trouv nanye koz lor la. Me dir dan hadith alor. Parski sa de la mars ansam sa. Dir li pran depi Bukhari, li vini mem. Apre 5 an, li terminn tou liv hadith ki ena. So feb, so invante tou. E li pa trouv nanye koz lor la. Ki li pou dir, Allah inn bliye? Rahmatan lakum. Rahmat pou zot sa, res trankil. Pitie pou nou sa, Allah pa'nn koz lor la. Pena enn ki pli bon ki so kamarad la. Parski se de lamour diferan lor enn sel personn. Pa ve dir ki mwa mo belmer, oubien mwa mo belfi, oubien mwa mo belser, sa mem bann pli move dimoun ki ena lor later. Non. Kone pena enn dimoun ki rant dan Jannat, apart bann sahaba. La si bann sahaba, bann Shia, bann kit zot. Apart Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena enn dimoun ki rant dan Jannat, exsepte lor later, si ena dimoun pa kontan li. Pena enn dimoun ki rant dan Jannat, apart bann, la si bann profet pou ena lennmi. Me se vre, sirtou dan nou lepok, exsepte pou ena enn dimoun ki pa ti kontan li lor later. Pa enn problem sa. Dimoun pa kontan twa lor later, me pa fodre mo gagn tou, lerla ki mo pou gagn Jannat. Non, mo pou bizin gagn zis Allah so satisfaksion pou mo gagn Jannat. Donk, pou ena bann lalwa ki pa vinn dan Koran, pa vinn, Allah pa'nn bliye li. Rahmatan lakum. Pitie pou nou sa. Ena belmer, belfi, Sorry, depi inn al get tifi, ziska li'nn mor, li pa'nn koz ar tifi la. Ou kapav koz, ou koz de langaz diferan, ou kapav dir sort Lenn, sort Marok, li koz kreol kouma li ye. Sa zame zot koze. Ou pou al rode ki sa ki ena rezon, ki ena tor, les zot. Ena belmer, belfi, letan ou zwenn belmer, ou dir, "Ou tifi ki manier?" "Mo belfi sa." Sitan zot kouma dir si zoning dan Minapolo. Kot enn ale, lot la ete. Me ki ou pe krwar, sa enn fami la pli bon ki lot fami la, la? Pa rant ladan, ou, pa rant ladan. Enn zistwar pena lafin. Kouma nou konn sa? Rahmatan lakum, par pitie pou nou, Allah pa'nn koz lor la. Donk, kifer to bizin al koze aster twa? Donk, pou ena bann lalwa ki vini, ki finn anleve, par pitie pou nou sa. Be letan tou ou panse, ou pou bizin reponn. Bann sahaba al get Profet sallallahu alayhi wa sallam. Se la Allah subhanahu wa ta'ala revel toutswit. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala pa met taklif lor enn nafs, exsepte sa ki li kapav sarye. Laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Li pou gagn sa ki li'nn fer, e li pou gagn konte sa ki li'nn fer mal. Fini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik nou sa bout la bien, li dir, "Inna Allaha tajawaza an ummati." Allah subhanahu wa ta'ala pou les ale pou mo ummat kiksoz ki li'nn panse, ki li pa'nn koz li e ni li'nn fer li. Allah pa poz kestion lor la. Tank li pa koz li, tank li pa fer li, zame Allah pou poz kestion lor la. Oubien inn fors li. Nou pran sa de premie la. Ou kone tou letan kan mo vinn masjid la, on dirait letan nou fini, bann la amenn dite, la zot tou kone nou gagn dite kan fini la. Wi. On dirait enn zour, mo dir, "Mwa, kan bann la fini ale, mo pran sa bwat la, mo al lakaz, mo extra kontan sa bwat la." Sa dan mo latet la. Enn zour mo vini, enn zour, on dirait kan bann la fini bwar dite, mwa mo sot dernie, mo met sa dan mo sak trankil. Tou le merkredi mo dir sa, inn ariv 2030, mo'nn gagn tan mor tou, bwat la ankor la, mo pa'nn resi pran li. Me selman li dan mo latet, zame mo'nn koz ar kikenn. Malgre mo ti met lide pou pran li pou kokin la. Me Allah pa poz mwa kestion la, aster. Parski zame mo'nn koz ar kikenn. Me le zour ki mo dir avek enn kikenn koumsa, "E get sa bwat la, dan masjid, mo'nn trouv enn kouma," anfin, Allah fer mwa, mo ti met lide enn zour, kouma to al koz bwat la aster. La aster pou Allah poz twa kestion. To zame pa koz li. Tank ki li dan ou latet, ou pa koz li, ou pa met li an aksion, Allah pa pou dir ou nanye. Ki kalite move li move, Allah pa pou dir ou nanye. Vedir kan ou dire ou gagn problem la, ou nek met so foto devan ou. Pa koz nanye selman. Me si ou dir, "Si mo gagn twa," selman, to bizin reponn pou si to gagn li ki arive. Pa met twa la dan lapenn la. Zis get foto la, manz kou. Tank to pa koze, tank to pa amenn okenn aksion, Allah subhanahu wa ta'ala pa poz nou okenn kestion. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah subhanahu wa ta'ala pa donn nou okenn taklif, exsepte sa ki nou kapav sarye. Parski pou kontrol nou panse, li pou extra difisil, vre. Li pou extra difisil pou ninport ki dimoun. Donk, tank nou pa koz nanye, malgre ki dan nou latet, ou dire, depi gramatin, mo pe pans pou fer sa. Tank to pa'nn koz li, Allah subhanahu wa ta'ala pa poz nou kestion, pa poz nou kestion lor la. Nou koumanse pou azordi, ser frer, lor bann lafin ki vini avek Sahih Bukhari, parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, la dernie fwa kouma nou finn get ansam, alhamdulillah, kouma Imam Bukhari finn amenn so bann sapit dan so bann hadith, pou azordi li pa pou tro long, me selman lor konpreansion de so liv, kouma nou finn dir, fodre ki kan nou get so liv, nou trouv sa ki lezot pa trouve. Sa lakonesans. Lakonesans, li vinn par pratik, osi lakonesans, li vinn parmi bann kiksoz ki mo kone dan mo din, ki fer diferans ant mwa avek lezot, mem li pa kapav vinn an pratik. Mem li pa kapav vinn an pratik, get kouma nou dir la. Sa ki nou fek aprann, alhamdulillah, konsernan Koran. Ki ena enn ayat dan Koran, ou lir li, me selman lalwa la pa aplikab. Me ena dimoun parol la pe lir ayat la, me li pa kone ki so lalwa finn fini anleve. Donk sa, kouma nou dir, sa se enn lot parti de la konesans ki, kan ou get enn kiksoz, ou kone ki ete sa, me ena par lignorans, zot pa pou kone ki ete sa. Parmi bann kiksoz ki vini, ser frer, se metod de so klasifikasion. Imam Bukhari, rahimahullah, li finn inpoz bann kondision lor so bann narater dan so senn hadith, avan ki li met sa dan so liv. Mazinn sa bien. Sa bann dimoun ki linn site la, la, tou sa bann milie dimoun ki linn memoriz zot non la, zot oblize ena enn senn de transmision al-adl, avek tout zistis. Ofet, an franse, nou tradir li rezon. Al-adl, se kwa? Al-adala. Al-adala, kan ou gagn li dan bann ibada, li vinn premie Lislam, laz de la piberte, ek li bizin Sintespri. Sa trwa kiksoz la. Vedir kan ou dimande, roza noksana obligatwar, ou amenn sa trwa la premie. Lislam, atenn laz piberte, e li Sintespri. Namaz noksana obligatwar. Lislam. Answit, apre sa trwa la, lerla ou al gete. Sipa, par exanp, si enn fi, eski li prop? Eski li malad? Li ale koumsa lerla. Sa trwa la rant dan partou la zot. Answit, kan nou koz lor adala, dan sa kote la, dan ki kote nou pe koze lor sa narasion pou enn personn, se so zistis lor so ibada. Ou kone, enn personn ou al pran hadith avek li, oubien al pran din ar li la, din, din. E enn Imam Bukhari, rahimahullah, ki pe al avek sa dimoun la. Kouma ou panse sa dimoun la so prezantasion bizin ete? Kouma ou panse kan li pou dir bann dimoun, mo'nn pran hadith avek intel? Pe konpran se kwa al-adala la? Vedir lapersonn, li pa'nn fer sa pou lizie dimoun trouve li. Me selman dan lasosiete, bann la kone, ferm lizie sa. Nou kontign pou nou dir, tou so bann narater transmision bizin ena enn memwar solid. Lakoz sa, kouma to bouze enn tigit dan hadith, to al rat enn mo, to al melanze ek lot hadith, li kit twa, li ale. Li pa pou dir to hadith pa bon, li pa pou dir to'nn invante, non. Me selman pou mwa, Imam Bukhari, mo pran to hadith, si mem kelke tan avan, to ti ena enn bon memorizasion, me kan mo'nn vinn zwenn twa, to pe koumans melanz hadith, li kit li ale. Vedir kan ou pe koste avek enn hadith Imam Bukhari, li'nn pas pegn fin, li'nn pas, kouma nou dir, tou sa ki ena. Zis pou ki personn pa blam so bann dimoun ki li finn pran hadith avek zot. Trwaziem, dan so senn transmision, bizin pena okenn mankman ant enn personn ek enn lot. Pran li enn sel kout avek katriem, ou pou gagn li, dan so senn narasion, sa bann dimoun la inn oblize zwenn. E sa, get bien ki mete, se enn kondision apar, se Imam Bukhari ki met sa. Ki vedir sa? Nou dan masjid la, enn personn vini, li explik nou enn hadith. Li ale. Enn lot dimoun vini, nou dir li koumsa, intel ki'nn dir nou sa hadith la. Ofet, li vre li. Parski dimoun la ti vinn la prezan, wi, non. Me selman sa lot personn la, avan li transmet sa, li bizin zwenn sa, e non pa enn tiers dimoun omilie li. Ena de personn. Sannla la, li'nn dir sa personn la hadith la, sannla la, letan li dir sannla la, li dir li, intel ki'nn dir mwa sa. Non. Sa de la bizin zwenn zot mem. Lerla ki li pran hadith la, li. Sa enn lalwa, enn kondision ki Imam Bukhari amenn sa apar zis pou li. Wi, parfwa arive ki li kapav dan mem lepok, me selman li pou get lor letan li. Ki vedir li get lor letan? Be si an 2021, zot res dan mem landrwa, be kifer mo bizin pran sa avek enn lot dimoun, mo al pran li direk? Si ou pe raport enn hadith dan enn dimoun ki dan enn lot landrwa, pa mem lepok, dir, ok, to pa'nn zwenn li, to pe viv dan mem lepok, dan mem landrwa, mo bizin pran sa avek enn lot dimoun? Non, to bizin pran sa direkteman avek li. Sa anlev tou dout ki enn kikenn kapav gagne. Dan so senn narasion, mem dimoun res dan mem landrwa, li pa pou aksepte sa direkteman koumsa mem. Li pa pou aksepte ki to pas par enn lot. To oblize amenn li ansam. Se pou sa, se enn de bann kalite ki Imam Bukhari, li tousel, li met sa kondision la bien strik, afin ki so senn narasion, kouma nou dir, ser frer, li vinn bien, bien solid. Parmi bann kiksoz ki nou aprann, kone, nou pa dir enn erer, me selman, se bann kiksoz ki nou bizin pran boukou prekosion. Kan ou explik enn hadith, wi, li posib ki parfwa arive ou trouv bann sitiasion kontanporin vini, kan il s'agit de bann hadith fitna. Me kan li retourn lor bann hadith de bann lalwa, nou pa kapav servi nou konpreansion azordi. Nou oblize retourn nou avek bann savan. Sahih Bukhari, kouma li ete, liv pli otantik ki ena apre Koran, ser frer, ser, meyer explikasion ki ena. Pena pli meyer ki sa. Ou anvi konpran ki Imam Bukhari inn dir, se le liv ki apel Fathul Bari. Meyer explikasion Sahih Bukhari. Pena enn personn ki al fer letid kote din, exsepte ki li oblize konn Fathul Bari. Li pa kapav pas akote de laplak. Sa liv la, se kouma bann savan dir, finn ekrir par, finn et explike par Ibn Hajar al-Asqalani, kouma bann savan dir, par exanp, Imam Shawkani, rahimahullah, li dir, "La hijra ba'da al-fath." Fathul Bari, Al-Bari, se enn parmi bann nom Allah. Fath ve dir louvertir. Fath osi ve dir lakonket de Makka. "Inna fatahna laka fathan mubina." Bann sahaba ti et demande pou fer hijra, pou sort Makka pou al Madina. Zot ti et demande pou fer sa. Kan? Kan Makka, Madina ti de landrwa diferan. Me selman le zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer lakonket de Makka, pena hijra aster. Parski kan linn pran Makka, pena pou kasiet pou ale, to marse okler to ale. Sa ki ve dir, la hijra. Pena hijra apre konket. Si to ti ena pou fer hijra, to fer li avan fer lakonket. La to ti pou gagn plis rekonpans. Me kan to'nn fer hijra, to pe kit Makka, aster to pe al Madina, apre lakonket de Makka, pa apel li hijra. Bann savan pran sa fason la, la, zot dir sa konsernan sa liv la, la hijra ba'da al-fath. Pena hijra apre lakonket. An dot mo, si ena Fathul Bari, pena pli bon explikasion pou explik Sahih Bukhari aster. Si ou ena Fathul Bari, pena pli bon explikasion Sahih Bukhari pou ou konpran ki Imam Bukhari inn amene dan so bann hadith. Ofet, so nom, se Al-Hafiz Shihabuddin Abdul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Muhammad. Li finn et koni kom Ibn Hajar Al-Asqalani. Ofet, so nom se Shihab. Me selman nom ki li finn koni, se Ibn Hajar. Donk, kouma kikenn demann nou, meyer explikasion Sahih Bukhari, Ibn Hajar. Li finn gagn so nom, Ibn Hajar, lakoz so bann anset. E Al-Asqalani, depi Al-Asqalan ki trouv dan Lezip, se enn Ezipsien sa. Kote ki nou pe presiz sa la? Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Arab. Konpilasion fer par Bukhara. Meyer explikasion fer Ezipsien. Get sa din la kouma vinn ver nou. Get sa din la kouma vinn ver nou. Allah subhanahu wa ta'ala pa swazir zis enn sel kategori dimoun pou donn so din. Trwa kiksoz diferan. Li amenn sa, ki ziska kan bannla inn dekouver li, li vinn gagn tit Amirul Mu'minin. Li dir Amirul Mu'minin, sef de bann krwayan dan hadith. Ibn Hajar al-Asqalani, li finn gagn sa, li finn gagn sa tit la. E li osi parey, parey kouma Imam Bukhari, tou peti li perdi so mama, so papa. Ibn Hajar, tou peti dan Lezip, li fini perdi so mama, so papa. Li avek so ser, inn grandi avek bann paran, ziska ki enn lepok, bannla inn trouv so memorizasion. Kouma li kapte vit, li memoriz Koran. Laz 12 an, kan li ti al fer Oumra, dan Makka, bannla trouv enn personn kapav debout pou fer tarawi. Li ti ena 12 an. Sa lepok la ou debout pou fer tarawi 12 an. Ou bizin solid la, hein? Kone parski deryer ou, sa lepok ki nou pe koze la la, pou ena tou bann savan la. Al pous ou devan laz 12 an. Ki kalite ou bizin sir kan ou pe al debout la? Me alhamdulillah, se parmi bann kalite ki vinn avek li. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, ser frer, ki nou ti presize la dernie fwa, kan nou dir Imam Bukhari, nou aprann boukou konsernan Sahih Bukhari, me selman li bon nou kone, se pa enn sel liv ki linn ekrir. Se pa enn sel liv ki linn ekrir. Imam Bukhari, rahimahullah, boukou liv ankor linn ekrir. Parmi bann liv ki linn ekrir, Al-Adabul Mufrad. Al-Adabul Mufrad, se enn liv ki vinn lor akhlaq. Li konpil bann hadith ki kan enn personn pran li, li amenn so karakter, so manier sanze. Ou kone ki premie sapit ki amene dan sa liv la? Premie sapit ki vini dan Adab al-Mufrad, se lor birrul walidain. Kouma to azir avek to mama, papa. Premie ki amene ladan sa. Apart Sahih Bukhari ki linn pran 16 an la. Parmi bann liv ki amene hadith ankor, se Adab al-Mufrad, ki koz lor akhlaq, ki amenn enn dimoun lor so karakter. Parmi bann liv ki amene, ser frer, nou amenn li kifer, parski wi, pou ena bann diverzans dopinion, me selman se enn sunna ki kapav ena bann lezot savan pa pou met li an pratik oubien pa pou donn li osi linportans. A set epok la, sa masla la ti fini leve. Donk, Imam Bukhari, dan so lepok, li ekrir enn liv zis lor la, Raf'ul Yadain. Lev lame dan swalat. Avan al dan roukou, kan leve depi dan roukou, kan leve pou fer trwaziem rakat. Sa aksion la, kouma nou dir, ena bann savan ki pa trouv li sabit, vedir tini, zot prefer les li ale. Me a set epok la, kouma nou dir, Imam Bukhari, pou soutenir sa sunna la, li ekrir sa liv la, Raf'ul Yadain fi Salat. Lev lame dan swalat, e li amenn so bann hadith ek so bann explikasion pou montre ki sa se enn parmi bann sunna. E parmi bann liv ki li finn ekrir, Al-Qira'a Khalf al-Imam. Kone, nou pe tann sa bann liv la la. Ki sa pe vinn, kapav gagn li an angle, kapav gagn li an franse. La mem nou pe fini trouve se bann liv ki, e nou amenn zis kelke la, nou. Al-Qira'a Khalf al-Imam, awrada fihi adillatu allati tuthbitu wujub al-qira'ati al-Qur'an lil-ma'moum fi salat. Se lektir de bann mousalli deryer imam. Konpran sa bien la. Avek diverzans ki ena parmi bann savan, nou pran lexanp de namaz Zuhar. Nou ena kat rakat. Ena parmi bann savan ki amene lefe ki imam pe lir, ou bizin res trankil alaryer. E ena dimoun pa lir nanye. Zot zis debout, zot atann. E nou, sa ki nou'nn aprann, se ki imam, li fer twa kone kan to pou sanz to postir, lor twa pou to lir to sana, pou to lir to Souratul Fatiha, pou to lir enn ti soura dan de premie rakat, pou to lir to bann azkar. Ena savan amenn li. Donk, kouma nou dir, depi sa lepok la, ti ena sa. A set epok la, Imam Bukhari amenn sa liv la. Lektir deryer imam. Pou enn mousalli, li kone eski li bizin lir namaz Zohar, namaz Asar, tou le kat rakat, namaz Magrib, so trwaziem rakat, namaz Isha, so de dernie rakat. Li amenn enn liv pou li explik tou sa. Answit, parmi bann kiksoz ki amenn ver nou, ser frer, se At-Tarikh as-Saghir wa At-Tarikh al-Awsat. Kan ou tann tarikh, li ve dir dat. Dan langaz arab, ve dir dat. Ki dat nou ete azordi? Donk, li pou ena enn relasion avek listwar. At-Tarikh as-Saghir oubien At-Tarikh al-Awsat, lefe ki Imam Bukhari, rahimahullah, limem li pa'nn met non avek li, ena ki finn met non la, inn apel li Saghir, inn apel li Awsat. Ofet, le de pe koz lor mem liv. Ki liv sa? Se liv lavi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ansam avek so bann sahaba ek so bann tabi'in. Get Imam Bukhari ki bann liv ankor inn ekrir la. Kote kouma nou dir, kan nou tande, nou tann zis dan Sahih Bukhari, hadith, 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 hadith. Me li'nn ekrir liv lor lavi Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Answit, nou vinn avek liv Wa Tarikhul Kabir. Tarikh parey listwar. Al-Kabir, zis pou nou fer diferans, parski at-Tarikh, tou pe vinn ek tarikh la. Me selman As-Saghir ve dir peti, Awsat ve dir omilie, Kabir ve dir gran. E gran, ofet, li pe koz lor non de bann personn ki raport hadith. So deziem liv isi la, li koz lor non de bann personn, sa ki nou apel bann narater de hadith. Li'nn ekrir sak dimoun zot non, zot dat nesans, zot landrwa, zot. Answit, alafin, li donn so hukm, eski kapav pran hadith lor sak dimoun, enn par enn. Imam Bukhari amenn sa. E dernie, parmi bann hadith, parmi bann liv ki li'nn amene, li'nn ekrir enn liv spesifikman zis lor Birrul Walidain. Get sa lanfaz ki li pe mete lor la la. Zis lor, e pou dir kouma nou dir, ki intrig nou ladan, li pa'nn konn so papa. Li konn zis so mama. Dan li konn zis so mama, so mama al kit li zis pou al aprann. Vedir enn fason parle, pa'nn gagn tro boukou problem ar li dan so lanfans. Me selman, li met enn lanfaz lor la pou bann ki vinn apre. Answit, li ekrir enn liv lor so akida. Nou dir be kouma? Parski a set epok la, sa problem de akida inn koumans fane. Asha'ira, Mu'tazila, tou sa bann kiksoz la, pou li montre limem enn sel li ki pou swiv bann hadith di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ekrir enn liv lor so akida, answit dernie, Khalqu Af'alul Ibad. Sa ki vinn avek nou spesifikman lot semenn, se kwa? Se kwa nou ti dir, ser frer? Si nou pran li isi, Khalqu Af'alul Ibad, se nou bann aksion ki sa nou finn kre. Kifer Imam Bukhari arive ekrir bann liv parey? Pena enn personn. Nou pran li lor pti esel, vedir bann savan. Nou redir, nou presize, kan nou pe dir bann savan la, pa kont dan nou lepok la. Vedir sa bann gran imam dan hadith, dan tafsir, dan fiqh, dan mazhab, tousala. Pena enn imam, eksepte ki enn moman dan so lavi, li'nn oblize fer enn etap bien difisil, swa avek bann dimoun, swa avek sef deta. Tou. Tou. Ena parmi zot inn gagn bate ziska pa kapav lev lame pou fer takbir dan namaz. Nou vinn avek li, inshallah, si Allah permet nou dan letan. Ena parmi zot, sitan inn gagn bate, sa bout laviann la inn mor, inn bizin koup sa laviann la, tire ar li, zete. Sa de ki mo'nn site la la, samem ki enn par ladan nou apel zot Imam Malik, ek lot la nou apel li Imam Ahmad. Tann sa bann imam la ki'nn pase la. Ena parmi zot inn rant dan prizon, kan zot inn sorti, se zot zanaza ki'nn sorti. Ou pe konpran kouma li ete la? Pena enn savan exsepte ki li pou oblize pas ladan, frer. Parski kouma bann savan dir nou, de kiksoz ki pa mars ansam sa. An dot mo, kan to trouv li koumans mars ansam, dal mein kuch kala hai. Ou konpran ki vedir, ha? Vedir dan dal ena enn zafer nwar. Vedir ena enn kiksoz pa nwar, parski dal zonn. Ki de kiksoz ki pa mars ansam? Se enn dimoun ki ena lakonesans avek enn dimoun ki ena lotorite. Sa de la pa mars ansam sa. Ou fini konn ena kiksoz pa normal la. Kan ou trouv enn dimoun ki ena konesans pe mars avek enn dimoun ki ena lotorite, dal mein kuch kala hai. Get depi kouma sa bann fini ansegn nou sa. Donk sa ki ena lotorite la, li pou bizin gagn clash avek bann ki ena konesans la, wi, non? Be kan ou dire pe trouv pe bwar Pepsi dan de pipe. La non. La, to fer mo garson gagn travay kiksoz la, twa. La, li pa normal. Be kan sa bann la gagn clash, lefe ki ena lotorite, li pou dominn savan la, wi, non? Li pou dominn savan la. Se sa mem ki nou pou gete, inshallah, lot semenn, kan Imam Bukhari inn ariv so etap, nou apel sa enn mihna. Mihna, se enn tes ki tou bann savan finn pase, e nou koumanse avek Imam Bukhari, inshallah, lot semenn. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.